Já, jú, auðvitað er ég löngu vaknaður. Ég er að labba út úr dyrun. Slakað á. Drasli er inni maður, Jésús. Já, ég sé þetta smá, ok, bye bye. Skil ekki hvernig fyrir aðeins. Koma svo áfram. Eru allir í einhverjum æfingarakstri? Please type in the name of the destination. Hvað er gangið það bara, þú veist? Ég trúi ekki að gerast í enn eitt skipti. You shall arrive at destination after 20 minutes. Drive to the end of this road, then turn left. Hvað er að gerast þetta? 2 minutes until destination. You have arrived at destination. Hvað er þetta? Hvað Ég fyrir ekki að ég tafðist aðeins. Já, ég er í nágrunnum. Já, hérna, hvað hét gatan aftur?